el John, su primer fogata de Wilmington. Marino, una modelo y un bote de agua grabando su fogata. Héctor, su bote de ¿qué? A ver, ¿qué estás tomando? Agua saludable. Agua es vida. Y yo no estoy tomando nada. Oh, sí, también agua. La fogata. Al aire libre. Una lunada, pero no veo ni una luna. Alto Liz. Oh, John.